sangakai berselawa kerang itu bijak atau pin babu tapi sangat tengah bor saya tahu ini ayo usuk kalau itu hirong ngokan ini kalau kita puma kita to kai jeng eno pakai apa bas pakai sama jatuh biji tadi dok bas apa sih tapi apa saya baru तो बेबुल है over बेबंगा तब है पेन दिन वाली ini puma apa itu kan selani si yang tunggu ini takut pukul play yo ini pupa sung takut pukul play yo iko obo sesuatu dari mama obo ke mungkin barak lagi ke Pei Penai yang tunggu ini baik basi ini basi kisah basi seperti basi sini mungkin ini biasanya sengting korp di mana sambil kita lihat seng hanut bangun seng lagi mana apa bisa kaitan ini hai jo susu cuma baik kaitan seng belai hambai ang juara ini sambil kita lihat hanut kita kai ini mombati ya perform lainnya kita Kristen lokni bagai o panda kaisa kaitono khulumani raita no tamni hinba kaito oro o pando je purbo bini phala bai obuloi tai murgi tongo haji sini aku khamusang tai buku priyani hamjak ma tinanggo krak untu oni suri sanglena ya phang chapter 2 아토르니 시미 소비저라 포리작나이 아프르케 수브라용 까이토르 하이 히니 사카 보럭 사이숭 수수케 똥나 함야 앙 보바이 무상루이 보노 주바나이 거럭사 스남나이 하이케 수브라용 까이토르 하나의 하사카니 बेबाक माल माता रोकनो ते नौखानी बेबाक तोक्सा तोक्ती रोकनो सनाम का हाइके मुंग फारना बागई बिनी थानी तुबुखा आ बरक बेबाक माल माता रोकनो तोक्सा तोक्ती रोकनो ते बोलंगनी मानै खनै रोकनो मुंग फारका तामुके आबरकनी बिसिंगो Kaisabo bono cubana bagui bini mangsong mucanglia. Hake subrayung kaitor a borokno silachar ui muktrei thangreka. Tei a borokni khaklamni barani bekreng kongsa naka. Tei abono bahan bai bolka. Subrayung kaitor a borokni barani bekreng bai buri koroksa senamui a borok ni thani tubuka. Haike a borok hai hinui saka paithago omo ani bekreng ni bekreng te ani bahan ni bahan bini mung buri engnai tamni hinba bo selani aroni karijak mase abuni bagui no borok mafa bai kagui bini hik bai thancha ungo tei borok mang kaisa ungo hasaka o tongmani
langma genang rokno kok kenarui tondi no barsana ni bagi mungsa ବ୍ୟବହାର खाइnya ni bagi sing manui senamo taku grab ke tamse tokno chobui tona ni bagi haino rabui khiklai tona ni bagi ke rabia o singsa ni asik manui senamjak mani kaisa samungo phenangna ni bagi bororo manui senamo kuat bising ni tui bising kutu ni titi sanan bagi kaisa misin senamka a tuino ti sanan ni bagi a misin senamjaka haino senamui khiklai tona ni bagi senamya obono wansuk di kesenam naisa haike Kristo Jisu bai thansa angui samung kaham khlai tongna bagi bosno senamka nai o sengsaro tongui samung kaham khlai tongna ni bagi se bosno senamo bono boron dui tongna ni bono seng khulumna ni bagi kaito senamka ang sungai pria no pria sadi pria nini nukungni borok tai mothani okra sakar rokni buskango tai nini khani musung tui ki di neng homsang bai kajak nai tai khabai khuk bai thamsa ki tongnai nei nokmaka sung snaka borok rokni no raji tongo slai raiba kaham keplaisa apa norokni sumaino khamari rutu sungto kanai amen Amen. tai lukuni surima sungkisa sulayan tabu sino o taku khamusang tai bukuk priya ni bagui boro kaituni raidano tuinai khano kaile pandani sakramen no yasak bagui tiar nglai mantu hnei hadisung suban teng su solayan ale bukuk priya no sangiman kenura angnang lo jalan yakarana tak thangmangka sung taiga kia Jesus natinai kiri no gas up kaine lo sung tiali ro napuru no agora ne ang tau kaine ro oka sakang no hungkai yak jum kaine kundi tai no bai kebo chibai no sung chibai didi te oka sakang kebo tonda kya ba kebo amdi mane khatai to kaino mane non nana phago no yak jum kaine Kumi rohna baga ang no koy. Tuhan